Salom madamang dainang dihita salhutna. Salom tuhita damang dainang namar minggu sian bagas tabi. Mulyate madi tuhata, salam sehat madihita sasudina. Pangulani Huria Gemi Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Pasahaton mulyate tu sudehita naromar minggu di Sadarion. Di minggu naro rapihita totong mari minggu berbahasa Indonesia masuk pukul ualuip, dohot berbahasa Batak masuk pukul 10 sadawip, tuhat tama namandongani hita saluhutna. Terima hita jongjong. Mari demahita Yesus saingani. Jauh-jauh di halongonan, pauli hamuma dalan di Jahoba, patigor hamu di adaran dalan balobung di debatata. Mari hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia natu mo palangi dohot tanoon, sai di parosarhon ma damena tu tondi tabe. Amin. Jongjong dope hita tapuji matuhata sian nomor 30 sia behama pancaloko. Saudari
mahita tangiang panindang yung tay ramandok mahita. Ale amanami nadid banua ginjang, na manopahami sian holong ni roham, na mangaramoti hami marhite-hite holong mi, jala na patahon hami di bagasan holong ni roham, mardongan hasrepon ni roha, hupar hatopot hami do naso huaholongi hami ho, sian nasaroha, tondi, pikiran dohot gogonami, jala donganipe dang huaholongi hami, songon pakaholongi ni Kristus di hami, nami andongolum di bagasan tondi nami, alai hutulak hami doi, marhite-hite pangalahonami, hutulak hami do tondim, dang huradoti hami lomo ni roham, ipe sesama nasa dosa nauhula hami, urupi mahami paturehon pangalahonami, jala di bagasan panogu-noguan ni tondim mahami, disude ulaon nanaing ulaon nami tujuluanon, asa gabe patar di bagasan hami, doho di bagasan saluhut halak hamuleon, ni panopayonmu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hohom mahita martangiang di bagasan rohata. Hata si patogar tondi, martua ma manang ise naung sinesaan ni pangalao siona, naung hinukupan dosana, martua ma jolma ia so dijujur Jehovah tu ibana hajahaton, jaladang mar pangalesem tondina di bagasan. Rak madom haita tangiang ale amanami rak mahita madok. Ale amanami na di banua ginjang, say pinorbadia ma goarmu, say Roma harajaonmu, say saut malo moniroham di banua tongaon songon na di banua ginjang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodo napuna harajaon, dohot hagogon, dohot hasangapon rodi sa leleng ni leleng na. Amen. Majaha mahita marsialusalusan, imahatan itu hata na tersurat di Lukas sada, ayat 68 sahat rodi ayat 70 sia, di ayat 70 sia anon rak mahita majaha, rimma hita jongjong. Pinuji ma Tuhani debatani Israel, ala ditopot bangsona jala dipatupa haluaonna. Dipatidang dolihita tanduk haluaon, dibagas ni si Daud na. Hombar tunahi natahonna, marhite sian suara ni aka panurirang na badiai sian narobi. Haluaon sian aka musuta, doho sian tangan ni aka nama makosomi hita. Laho mangasi aka amata marningot padana na badiai. Ima uarina na yurahona si Abraham amatay. Pabuah lehononna tuhita, asahita marhalado di adopan nai, sopola marhabiaran be, dung malua hita sian tangan ni aka musuh. Marhabadiaon dalam mahatigoran di adupan nai, saleleng hita mangulu. Iyaho anaha, targoarma panurirang ni natumimbul, ay patujolo ni bohi ni Tuhani doho, paturehon aka dalanna. Laho patandahon ubang sona, haluaon marhite sian hasasaan Diyos na nangyari. Hinorhon ni pangasihi ni debatata, ay binahin ni idoro na bisar sian ginjangi manopot hita rapita macaha.
Laho sumondangi akan nahundul di bagasan haholomon, akan nalinggoman ni hamatean, patongoton lakata tudalan hadamean. Amin. Glory Patria sangat madiama. Rak mahita makatidakon hata haporsea otai, songon na dihatidakon ni akahalak na porsea di luat portibion, rak madok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumopalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Antondi porbadia, andorang soha bubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal doi bana di hau pinorsilang, jala ditanom, dungi mulak mengulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul di siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu doho namate, au porsea, di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dihasesan ni dosa, doho dihatai na mandok, mula mengulu dosogot daging ni halak nong mate, doho dihanguluan na sora suda. Amin. Hundul mahamu. Tapuji matuhata melalui kurnia kainata PWMI.
Molea tema di Tuhata, molea tema tuaka ina PWMI. Epistel songon patujolo ni jamitata di mingguta sadarion, imana tersurat di Filipi sada ayat 3 sahat rodi ayat 10 sada, songonon mahatana tapahiut-hiut ma di bagasan rohata. Mauliate hudok tude bataku ganup huingot hamu, totong manangsa di hari pe hutang yakon hamu sudena, sian las ni rohaku do hula tangyaki. Ayu huingot saur muna tu barita nauli sian mulanai saat rodi nuaing. Apalaon mapos ni rohaku, naung upuka ulaon nadenggan di bagasan hamu, patuluson ni idoi sahat rodi ari ni Kristus Yesus. Tamado songoni rohaku mida hamuna sude, alana di bagasan rohaku hamuna, airap partohap di asini rohana tuawi do hamu saluhutna, dinatar hurungiau, nang dinat hutariason, jala huondolhon barita naulii. Ai debatado saksiku di balga nisi holhu midahamu sude, mangihuton pangasihi ni Kristus Yesus. Jala ondo hupangido, naing malam sumurung holong ni rohamuna, marurat parbinotoan, doho dinasa panimbangon partondion. Laho manakasi narumikoti, asapolin hamu, sopartuktukan sahat rodi ari ni Kristus. Asaramos hamu marparbue hati goran, mar hite-hite Yesus Kristus, bahen hasangapon jala puji-pujian di debata, ima sahatna, martua ma akan nau bege hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Tapasahat ma piliata, ala naung hita pasahat donaking, alay molotung adong dope na so pasahaton, boy ma di pasahat, nadong tempat na di juluan. Hatan itu hata di sada kronika ayat 20 sia, Kronika 20 sia ayat 10 tolu sahat rodi ayat 10 opat. Ope ale debatanami, mandok mauliate mahami tuho dohot mamuji-muji goarmu namar muliai. Ai ise nian au pola, jala ise pola ia bangsoki, tung pola tu gogonami mangaringgas margugu songonon. Ai marharoroan sian hodo saluhut nai, jala sian tangan midoi nahulehon hami tuho. Marede mahita sian nomor 300 walu hatuauku nasitongi. Ngolu
hari di mahita say pasu-pasu. Tapi mati ting nu huriata. Salom madihita saluhuna. Mingguta sadarion ima minggu Advent na paduahon dohot odolan ni jamita pauba maroham paturema dalan ni Tuhani. Tikting nanaing sipatak kasota di mingguta sadarion parjulu minggu sadarion 5 Desember 2021 Tongona somal tapasaha peliata dina masuk kita tu ruanganon jala marpelian naki kita tujulu ima laho manupahi dana kasni huriata. Di hari Kamis 4 Desember 2021 di Patupado latihan KOR PWMI masuk pukul 10.07 WIB. Di hari Jumat 10 Desember 2021 sermon guru sekolah minggu di Patupa secara Zoom masuk pukul 10 sia WIB. Di hari Sabtu 11 Desember 2021 kelas katekisasi Sidi di Patupa secara Zoom masuk pukul 10 WIB. Minggu 12 Desember 2021 minggu naro Tongol nasomal tapasa peliata dinalaho masuk tu ruanganon jala marpeliat tujulu dohita ima laho manupahi dana Natal. Damang dainang akaruas nihuria nama ulang tahun perkawinan periode tanggal 5 sahat 10 Desember bahatna 5 rumah tangga songonina ngakaruas nihurian nama ulang tahun hari hatu tubuh di tanggal 5 saat 10 Desember bahatna 15 halap tualas niroha diaka keluarga nama ulang tahun dok dihatan itu hatta sai jumulo ma lului hamu harajaun ni debata dohot hati goranna dungi tabahononna dosude akaodeng tuhamuna. Keluarga besar GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan pasahaton selamat ulang tahun gajang ma umur muna jala hipas guk las niroha mahamu toktong Tuhata Yesus Kristus ma nama masu hamu. Berita arta niroha nunga marujung ngolu ima amata doktorandus olumban gaul sektor Sidorame Glugur moding na di hari Sabtu tanggal 27 November 2021 di Medan. Jalanunga dibuat tuudean di hari Senin tanggal 20 November 2021 di Pekuburan Umum Simalingkar B Medan. Tatanyakon ma keluarga na tinadikon niamatai asa tumibu tarapul rohana sida. Paria Natal manang rencana Natal nihuriata
Nah, perjulu ibadah Natal P3MI tanggal 10 sia Desember 2021 masuk pukul 8. Jala laos di Patu Panasida do bakti sosial ima di tanggal 4 do 5 Desember 2021. Ibadah napa dua hon ibadah Natal sekolah minggu tanggal 10 sia Desember 2021 dua gelombang. Nah, perjulu gelombang pertama pukul 10.4 WIB, gelombang kedua pukul 10.30 WIB. Nah, patuluhon ibadah Natal umum berbahasa Batak tanggal 24 Desember 2021 masuk pukul 10.07 WIB. Nah, paupaton ibadah Natal umum berbahasa Indonesia tanggal 25 Desember 2021 masuk pukul 10 WIB. Nah, palimahon ibadah akhir tahun khusus lansia berbahasa Batak laos di Patupa dohot perjamuan kudus tanggal 31 Desember 2021 masuk pukul 10.05 WIB. Nah, paunopon ibadah akhir tahun umum berbahasa Indonesia huhut perjamuan kudus tanggal 31 Desember 2021 masuk pukul 10 WIB. Nah, papituhon ibadah awal tahun berbahasa Indonesia tanggal 1 Januari 2022 masuk pukul 10 WIB. Onima rencana Natal, perayaan Natal di Huriata. Nama ragam baptisan kudus akan diadakan pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021 di ibadah gelombang kedua. Bagi bapak ibu yang anaknya mau dibaptis, dipersilahkan untuk mendaftarkannya kepada asisten 2 Ibu Pendeta RM Marpaung STH atau ke sekretariat gereja. Nama ragam nama ngihut bagi bapak ibu saudara-saudari yang beribadah di rumah masing-masing melalui streaming dapat memberikan persembahan persepuluhannya melalui rekening gereja Bank BCA atas nama Bendahara Dr. Sumihar Pasaribu. Itu juga bagi Bapak Ibu saudara-saudari sekalian yang ingin menyumbang dana renovasi gereja kita dapat memberikannya secara langsung kepada panitia atau melalui rekening Bank Mandiri atas nama GMI Jemaat Kasih Karunia. Ada rekeningnya tertera. Tongonima sahat nitikting namasa di Huriata di Bagasan Mingguon Laho Marsadani Roha Hita Martangiang Marede Mahita Sian Ede nomor 200 ayat sada dohot 2.
sada marohata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha, narodo hami di manogot niarion, tujulum, imale Tuhan, kami ruas ni huriam Gereja Metodis Indonesia na adong di ingananon. Ale Tuhan, jumulo hami madok mauliate, uhut mamujiho, ala dipakilala rohan hami do asi dohot tolong ni roham, ido na manaruhon hami bui rap marpungu, ditikion ale Tuhan laho mamujiho. So ninang rap dohot sudir ruas ni huriam na mangihuton parpunguanon marhite-hite streaming di bagas nasi dabe. Ale Tuhan debata para siroha, pardosa na gudang dohami saluhu na Tuhan, di baheni mangido mangelek kami tujulom, jumolo sesa ma dosa na hulahami, dalo mahami di bagasan hadirion nami ganuk marsada-sada Tuhan, patau mahami ro tujulom marsoba, sesa saluhu na dosa nami Tuhan asi maroham. Ale Tuhan debata para siroha, marhite-hite parpunguan nami dinarohami martangiang tujulom, upasahat kami mali Tuhan ngulu ni hami saluhu na ruas ni huriam, yak kaya nakon nami na met-met, yak kaya nakon nami remaja, soni naung magudang, rodi sudi ama dohot hina ruas ni huriam, tarlumobi nang akka amanami idanami akka naung lansia. Ale Tuhan asi maroham dihami, urupi mahami dinalaho madalani ari-ari ni ngulu nami nalilihonmu depe Tuhami, pasu-pasu na niulan ni tangan nami Tuhan, gabe makorhon las niroha, pasu-pasu akay anakon nami ale Tuhan diak kana marsikola, so ninang diak kana laho madiuri ulaon na, so ni manang ali Tuhan diak ka pangaratuan nabe, asi roham ali Tuhan dinasida, lehon gugudot ai pason, paluas hami muse pajupang diak katiki na mangihud dope sian asi doho tolong ni roham. Ale Tuhan para siroha, diak karuas ni huriam nasihol, dapotan sirokap ni todi, yanakon nami Tuhan asi roham, patongon ma sirokap ni todina, gabibui nasida Tuhan mamukka rumah tangga. So ninang diakka ruas ni huriam dinaung mamukka rumah tangga, naso gabiat dianak manang buru do piale Tuhan, ipe pangidon nami do tujulom, asa lehon mapasu-pasu hagabeon las ni roha dinasida. Ale Tuhan debata para siroha, diakka amanami inanami naung gajang umurna, jalagale pamatangna Tuhan, napeak di puduman manang dibagas nasidabe, asiroham ale Tuhan, gajang ni umur di naung gali pamatangna, tugu-tugu manasida Tuhan, lehon masodang nasian ho manodangi roha do pikiran nasida, asa toktong marpakirimon nasida le Tuhan, na paluaonmu do nasida, na ainonmu nasida muse, ia tung ro pajom dinasida, nang hami pesaluhu na Tuhan asi maroham, dongani hami urupi hami disudi akka pargulmiton ningolu nami. Tuhan debata para siroha, hubuan hami amanami nanami na dibagasan parsahiton, ima inanami Nyonya LS Dr. Andus Elie Hutapea Burutubing, foto nami Miss Yohani Gultom, amanami LS JR Butar-Butar, inanami LS Dr. Gigi Eva Lumbad Tobing, toninang amanami Dr. Andus JH Gultom, nang amanami nanami naso apala tersurat guarna di buletinon ruas ni huriamon ale Tuhan,
rupi manasida diha mamalum ni sahid pasu-pasu si pangano si numon rodia ka ubat asa gabedalan ni hagugun dohot hamamalum dinasida. Ali Tuhan debata para siroha nang Kuriam Gereja Metodis Indonesia di wilayah Sada, wilayah 2 dohot wilayah pengembangan. Yaka uluan ni Huriam amanami Bisop Rodiaka DS Padita dohot guru Injil Rodiaka pangula tahe di tonga-tonga ni Huriam. Pasu-pasu na hulahami na niula nasida lehon gogo dohot bisuk nasian ho Tuhan laho mangula di tonga-tonga ni Huriam. Tongoni manang bangso dohot negara namion Tuhan hubuan hami marhite tangyang namion mauliate dohonon nami di naung lamoru gogo ni pandemi COVID-10 sia huidahami di tikion. Namangido mami tokto ngali Tuhan laos pasal pumai asa bui hami ali Tuhan sonang dina mangulak kaulaon nami nang dini akka parpunguan nami Tuhan. Ali Tuhan debata para siroha disudi akka sakap ulaon di tonga-tonga ni Huriamon. Naparjulu ali Tuhan ulaon renovasi naung mardalan pargugui hami saluhu na rabdohot akka tukang dinalaho mangulahoni Tuhan pasada rohanami asa bui denggan tongoni manangali Tuhan disakap ulaon dinapatupahon parningotan di hari hatutubum ima pesta Natal ali Tuhan pasada rohanami saluhukna dinalaho mangukap rohanami dinamarningot di harorom tu portibion dina sorang ho di Bethlehem asa ingoton nami mai Tuhan gabe sorang maho di Huriamon sorang maho nang dihadirion nami ganup marsada-sada asi maroham ali Tuhan Yon piali Tuhan buanon nami do ditangyang nami keluarga niama nami naung jumulo di Alapo ima amang o lumban gaul. Ali Tuhan di bagasan arsak do penasida baheni rohami mangido asa apuli manasida Tuhan pargugui lehon akan narikot dohot hahipason di tongan-tongan ni keluarga asa margugu nasida tarapul nang pe marsirang nasida dohot amana huaolongi hami. Ali Tuhan pardenggan basa masay bahat dope si pangidon nami tujulom parbinoto doho ali Tuhan diakka perdalanan ningulu nami ganup manangahan pena solot di bagasan rohanami rohani ruas ni Huriamon parbinoto doho ali Tuhan dibaheni di bagasan uduk dohot serep ni roha upasahat tami mangulu nami tuho o mana paturehon ngulu nami o mana manugu-nugu kami di dalan si dalanan nami Tuhan nang pe Tuhan ditikyon dinalaho mangaradi kami tumangihon hatam nalaho patol hason ni naposom parbisuhi pargugui naposom pasu-pasu naposom dinalaho pasahaton hatami pasu-pasu nang hami dinalaho manangihon asa dinamulak pehami Tuhan iaduk sipul punguan namion marsangap marmulia maho jalaguk las niroa hami saluhutna marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami asiroha mali Tuhan tangihon ului ma pangiduan namion. Amin. Damang dainang dinalaho manomu-nomu hatani tuhata nalaho patol hason dinaposona marede hita sian nomor 40 ayat sada dohot tulu las bema rohamuna rimma hita jok-jok.
sada rohatta martangia kita. Pinuji pinasangap magawarmu na marmuliay alay Tuhan. Alani denggan ibasam na totong manugu-nugu hami. Inabuhi hami marhahipason padalanya katikki na nilehonmu. Ang songoni dinabuhi hami rotu bagas coro pinarbadiam mamuji pasangapon guarmo. Romaho tutonga-tonga ni punguan nami. Perbadiai mahami saluhutna. Asatamahami diadopanmu. Dalam marhitei darulidame nang pasu-pasu kami. Oleh Tuhan tikyon nang pakyon nami marsaor dohot ho marhiti hatami. Bolo orangi roha nang pikiran nami. Asamian hatami di ngulu nami. Pakyon nami di dalan memuji pasangapon kuarmo. Ato ngalide bata pakulingi mahami marhiti hatam dohot todim. Ay nungarade hami manangi hosa. Jalan apo sompe nalaw pasahaton perbadiai jala pergugui jalo matangyang nami di bagasan gowar ni anakmu Tuhan Yesus. Amen. Shalom madita saluhuna aksongoni diamanami inanami na marminggu di bagas tabi oras madita saluhuna. Kata ni debata nagabe turpuk jamita di minggutta sadarion imang di minggu Advent na padua honon na tersurat sian buku na badia sinuraton ni si Lukas sian bidutulu mamuka may sian ayat perjulu sahatu ayat paunopon sonon malidok ujaha di bagas goar ni tuatta Yesus Kristus. 45 tahun hinarajahon ni Kaisar Tiberius. Uju Pontius Latus manggomgomi luat Judea. Ditikini akka raja naupat on. Si Herodes di luat Galilea. Si Filipus dongan nasa ama diluat Iturea dohot Trakonitis si Lisanias diluat Abilene uju si Hanas dohot Kayapas situa ni Malim Roma hata ni debata tu si Johannes anak ni si Sakarias di halongonan gabe ditopot ibana ma sadog luat humaliang batang aik Jordan di jamitahom ma padidion hamubaon ni roha laho pasesahon dosa kobartu na tersurat di buku perjamitahon ni panurirang Jesaya suara ni na majojo di halongonan pature hamuma dalan di Tuhani pahornop hamuma si dalananna ikon gohan do nasarura jala si parejeto do nasa dolok dohot butul-butul si patigoron do nabekuk jala si padus-duson na marbukki-bukki jala idaon ni nasa daging do haluaon nasian debata ido sahatna dihamu amanami inanami na hinahulungan berita nauli naung tabige jala nanaing si pahusor-husorotta di bagasan roha ng pikiratta
ima nagabibuhal ni partodiota, ima barita na ulin na sinuraton ni si Lukas, taringot tu si Johannes padini. Mulo tabige hatani debata ima nanido ni panurirang Yesaya jala yenet si Johannes muse ima taringot tu hamubaw ni roha. Jala ido nagabetema dihita manginang pauba maroham paturema dalan ni Tuhani. Jala molo tabereng do lapatan ni di kamus bahasa Indonesia di dok na perjulu sadar jala manulsoli ala ni dosa jala marsakap paubaroha dohot pature pangalaho. Lapatan na paduahon mulak tudalan na tigor dalan ni debata. Ihamu manami na namin na hinahulungan agak berbeda sa otik lapatan ni paubaroha molo di natar surat. Inuk molo di natar surat paubaroha ima mangulahon haluaon ni dirita si ganupari jalagabe tiruan na denggan yakkan na persea. Dungi labatan na napaduahon paubahon roha dohot pikiran asa jonok tu debata. Jadi dihamu manami na namin na hinahulungan adong hamubaon ni roha. Jalaido berita nauli na pinasahat ni si Johannes tu bangso Israel. Na masuk kita tu minggu Advent na badua honon. Jala mulai sian minggu Advent na perjulu ngatabereng adong gaba-gaba di huriatta ade amanginang. Ra mungkin di bagas tabipe nunga tabaen gaba-gaba. Amin. Karena na minggu na lewat law kami pasaton sosial ni P3M di sada bagas pas manasida sedang menghias pohon Natal. Berarti sahat do mingguat itu nasida. Dia mu manami na namin na hinalongan masay dengan jala masay uli molo adong pangaradeon di panomunomon di haroroni Tuhan ta Yesus. Alay na paling rikot di sidi panomunomoni dakolan panomunomon secara perdagingon na paling utama panomunomon di haroroni Tuhan ta Yesus ima pangaradeon ni rohatta majalo haroroni Tuhan Yesus na tubui. Tubuh Tuhan Yesus bauba rohatta gabe rohanay baru gabe ngulu nay baru molo di hamamasa ni Advent ido akan namalo amang inang molo Advent na parjulo inna mangodolhon panomunomuon ni tuatta Yesus naro ditiki panopayo tumolo marliturgi akkaya anak kota sekolah minggu kan saya dihatah di mulana ditop pada batama langit dohot tanah tangboy dihalupa ko ngopeng nga semakin disimpel-simpel honakka liturgi jala di minggu Advent na padua lidok mangodolhon panomunomuon ni tuatta Yesus naro ditikki panurirangon ni panurirang
Dungi mulu aten na patuluan di dok mangodulhon panomunomuan ni tuhatta na tubu di Bethlehem di barani tinahan. Baru di aten na paupato di dok mangodulhon panomunomuan ni tuhatta Yesus na naing roh badua halihon. Jadi dia mu nami nahinahologan disaluhut nai di minggu-minggu ate ini bohado pangaradeota dinalau majalo do majakon haroron itu atta Yesus. Karsongon moloro presiden tatu sadahuta Presiden Jokowi kan sudah di parade akka pihak keamanan persiapan menyambut kedatangan ni mana ulun julo masa ni Soeharto dalam nasoding gapi boy disulap saporngin boy gabe begak julo may kan disulap wah bahasa songoni asa dinaro pimpinan tertinggi di bereng bagak uli jala-dala pehornop. Jala dinaroi mana pasti mebuan silua. Yang itu ahama silua Nabi Nuhan Tuhan Yesus tuhita. Ima haluaun hasesaan ni dosa. Jadi na dipindah bakit ni debatasi Johannes nagabe si totas nabur mana ro patujulo ni haroren Tuhan Yesus na makatahot tu bangsa Israel paubahamu marohamuna bertobatlah lah Pasa pola dihatahod dia nata surati nakaning surat todo taringot isi na manggumgumi di harajaon hala Rom dohot na mar harajaon di Israel nangise situ ni malim di tiki alana memang na perjolo cerita on memang betul-betul terjadi dang na turi-turian dang na cerita fiksi memang hea terjadi jala di fakta sejarah ni hala harajau ni hala Rom puidui di bereng amangena hodo ya Kaisar Tiberius menggomgomi harajau Rom. Itu satu bukti bahwa fakta sejarah itu menyatakan bahwa peristiwa itu betul-betul terjadi. Dungi na padua ho dia mu manami na namin na hinaholongan. Na pinabotohon ni si Lukas di son bahwa nga terjadi penyimpangan perilaku, perbuatan dosa baik itu pimpinan-pimpinan yang berkuasa pada zamannya naksongonido akka situan imalim na makobasi di bagas coron di bata nung nga mangulahon ulahon naso di halomohon rohani di bata manibil be na sidesian dalan ni di bata alanido pola di pabakit debatasi Johannes padidi pabuahon bahwa berita nauli na naing rona masih paluahon jolmaisian akadusa dohot panguluhon nasida gabe taruli ngulu si saleleng nileleng. Jadi dihamu amanami na namin na inaulongan hata ni debatanak kaning molot tapa ihutihut iba di ayat 4 dohot ayat 5 disidok
kon guhan na sarura. Iparejeton na sa dulok dohot butul-butul. Patigoron na bekuk. Ipadus-duson na marbukki-bukki. Oman na pataridahon sifat-sifat niya kajolma manusia di masa ditikhi haroroni si Yohanes Padidi. Asay gudang akka pangalaho na manibil siyan lomo ni rohani debata dakkolan di kehidupan sekuler alay nga memasuki ranah bait Allah pada zaman itu. Alan hidup bain na didok di Yohanes. Bau bahamuma rohamuna. Jadi di hamua manamin na hinahulungan. Taddan ninaung muba rohani sadahalak. Dari damai diakka pangalaho pabahenan siganu pare. Idak songon na nidok niak kadong perjamita adong luin na halak Kristen tomat. Hari Minggu bertobat, hari Senin sampai Sabtu kumat. Hari Minggu badia, alai di hari-hari biasa mulak muse juga tak songon. Orang yang sudah bertobat, orang yang sudah berubah atau nasa naung bau baroha betul-betul ditadik kodo sude akka pangalaho naso di halomohon rohani debata imana ni dok ni panurirang dia saya nang nanihenet ni si Yohanes Padidi gohan nasarura kapangalaho naso di halomohon rohani debata maulusongon di tahalak batak saya duduk di ima nagudang hotel na inna ima kosom elat teal late di parejeton nasa dolok do akka betul-betul dia kasigijang roha dia gijakko do hadirionna dia gijakko do kanadong di mana alana di pangasahod doi jala di do di dirina ala ni guguk kudo ala ni hamalok kudo ubain na buyaw songonon ubain na adong diyaw ay bidang di boto moloro tsunami satok kido pun ni dibatay ade hamangina satok kido jadi dia kadongan molo Roma songonon uden songon tiki 2 minggu nasal kui kan rouda sampai lu bisa jom ay pikiran bah wahadu jabunami sotung gabi badjirin kan alana moloro bajir dang polai nasumar pasti ada kerugian materi. Otik dupi. Wah moloro ai nasumar kan. Mau sudah akarte. Jadi dia mau manamina nolongan. Ternyata sudah akan adong na di tahun alani pasu-pasu ni debata alani dengan bahasan itu hatta tuhita mulu terpasu-pasu pehita hamulate hummei jalaingot dongan akkana dilabung munaso terpasu-pasu amin akolan hita menikmati jala sipati goron akkana bekuk dia kajol mana marrohana bekuk sipati goron may naksongoni sipadus duson na marbukki-bukki mula di bahasa Indonesia di dok tanah yang berlekuk-lekuk ikon ipadus-dus asa moloro sipaluai nung radero hatta majalo imana sebagai Tuhan do sipaluahita dalam masuk matu tajid sebagai sarohan ng pikirat ta idodidok
Molo tabuka pamukapon tulu ayat 20. Idok di si. Nung nga di joloni pitu ni roham Tuhan Yesus manutuhi. Bukamu do roham manang nadaong. Ide. Ala ni dia mu namin ay nalongan. Di panomunomon di haroron itu ta Yesus. Asa ta bau baroh hatta. Bau baroha disodak kola secara perdagingon. Alai secara keseluruhan. Doben dari dok Apostel Paulus. Molo tabereng do di surat Rom bidu 12 ayat 42 di dok di si. Dalaunang gabe sarobak kamu donghot portibion. Alai gabe ibaru mahamu. Dung muba pikiramuna. Asa tahu hamu manibangi lomo ni rohani debata. Ima nauli nahina lason dohot na sundenggan. Asay baru kita. Jadi dia mu manami na nahinahulongan. Mulu di bahasa Yunani manang di bahasa Gorik di dok paubaur roha ima metanoia. Lapatanna panol solion manang manudali dosa. Dung muba rohata tatudalhom madosai tatadikon berputar 180 derajat dang 360 derajat alai 180 derajat ditadikon hidup benarok nakaning dang songon nedok nya kadongan perjamita Kristen tomat alana molo Kristen tomat di mana tongkan mula muse tu awal 360 derajat. Jadi perilaku orang Kristen itu betul-betul berubah. Berubah baik dalam iman, dalam pengharapan, ketaatan dan ketekunan, perkataan dan perbuatan. Adong perubahan. Puasa di jami tahun si Yohanes padidi soni asa dinarotu hatta Yesus gabe buy mian hatani debata di bagasan perngoluotta. Jadi dia mua namin nahlongan. Perubahan itu nampak bukan hanya sekali-sekali tapi seterusnya. Ya, langsung itu kita mulai merminggu na kan ada perubahan situasi kan itu amang inang. Mulai rope udah songonot ta mulai teh pas-pas ini debatado ya. Amin. Mulai tikoti pero aiki manete tu hita. Tangga mai. Pasu-pasu. Pasut tu di sini. Ada perubahan dalam kita beribadah. Jadi molo si hol rohat tait torhato berubah. Tampilan di gerejaon tatu pahima. Amin. Itu tuh. Jadi dia mau namin hinalongan. Setiap perubahan memang ya ada pergesekan, tapi semuanya itu untuk menuju kebaikan. Tapi bagi beberapa orang perubahan itu sangat menyakitkan. Namun bagi orang yang percaya perubahan itu akan membawa dia mengenal Tuhan dengan tepat dan benar. Hidup. Alana moloroto at Yesus sa manginang kedua halihot dang berengon na behita mangulahod dusa. Dang idon way. Alay berengon na mahitanung iasian akadusa. Jadi pangaradio ni dak kolas secara perdagingon alay secara pertodio. Ulo na biasa imana ulo marhata narorang dang be dohonon nakahata narorang tuak kadongan na nang tuak kaya nakon na. Ala na ulo songoni amang inang idok sadamat tama muba mau inda. Dang ulo biao muruto dang ulo biao mamukuliho inda menyesali mana.
Ima beda ini hata menyesal dohot mubaroha muba mawinna. Tapi minta maaf imana ibuan setangkai bunga maaf pun mau dah inang nabasa inna. Alay minggu narong se tong muruk di pastapi natana. Yang namu be ya manginang. Hola namanya saldoi. Karena orang yang bertobat betul-betul songonai dok ni hata ni debatan akan metanoia itu ditinggalkan dosa dan kesalahan itu. Berubah. Langsung itu dia ke hajahaton nasing. Mulune selilingun lomor ana margabus dang bediulahon gabus. Lana dong dua kado ngamedok mulu gabusi ubak nigoting doin hamu saya ubak nigoting na gabus kan. Tapi mulu di debata gabus tetap dosa. Sedikit pun dosa itu tetap tidak berkenan di hadapan Tuhan. Jadi donai dok ni debat anak kan ikut si para hornop sudah naik. Mulu di naroto taji Yesus konung hornop akadalan. Artinya nunga mu baru hatta baru ma rotu taji Yesus tu hadiriotta jala tajakkoni gabe jolmana porsea maita na mangulahon lomo ni rohani Tuhan. Jadi di minggu-minggu at peno na manginang na paling utama doho na pertama ikon taparade rohatta manumunomu di haroroni tuatta Yesus asa tabau barohatta tapaias rohatta sian akasakap ni dosa na saya totong mabaik kita dau siat Tuhan daladung tapaias si gabe lomo marohani debata tu kita. Mulu mangiuk piakka perhiasan Natal secara ya jasmani itu hal yang lumrah. Tetapi bukan itu yang utama. Yang pertama dan yang utama adalah pertobatan hati, perhiasan hati. Jadi hidup benai dok hatani debata anak kaning pau bahamu marohamuna jala jakon ma Yesus sebagai si palua. Amin. Martanya kita. Mau lihat tema di huale debata di salah denggani basam. Salah hatam naung di patol haso di tongani pumuan nami. Terlumubi di panomumuan nami di harorom segabe si palua kami. Tuhan naing manian panomunumuni ruar sian roha nang pikiran nami hamu bau ni rohai gabe majang kon Tuhan Yesus mengulu di bagasan partodion nami ala nilopok kom mahatami di bagasan roha nang pikiran nami jala hatami nagabe bohal nami badala ni ngulu hut memuji pasangapon garmu nabadia. Kalau matang yang nami no pasat tami di bagasan goarnya anakmu Tuhan Yesus. Amin. Asarim maita salu na jongjong. Idok hadani debata kobartu natal surat di buku perjamin tahun ni panurirang Yesaya. Suara nama jojo di halongonan. Paturehamu madalan ni Tuhani pahornok ma sidalananda. Amin. Tapuji debata. Tapuji debata pasu na siya debata
Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hamu. Pasodakon Tuhan de batama bohina Tuhamu jala asi marohana midamu. Idopakon Tuhan de batama bohina Tuhamu. Jala di pasaur hon ma damena tuton di munabe. Amen. Budul mahamu martangi yang di bagasan ruang nabi. Amin. Shalom. Jadi ala situasi udan pola sambut kami hamu di jolo amang enangate. Tapi songonda meluru mula kan nong ningun.